IPFT yakarwi BJP o jogdan ri phainai rokno lamsogo. Tipra Motha IPFT BJP o jogdan ri phainai rokno lamsogo. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! Modi ji! Modi ji! Modi ji! Doctor Manik Saha ji! Acha, ata tini o aswk borok tini oro aswk borok thumya twispung chowdi khe phaimo ba mamo panda o tini oro brek phaimo klai abo sara. Actually, chwng dirgo 2019 ni chio chwng Chandipur o Tipra Motha kheye, IPFT kheye chwng onek chwng tongo. Are wngphi pho chwng maha subida maya, tamo hwnkhe chwng naidi Tipra Motha o ekmatro aro o leader by leader je position phetlaimo bai srok khe se wnglai tongo. Tamo hwnkhe aro naidi je chairman wngnai rok, je chairman position ni sara o aro keha pho tre sujuk maya, himba nini je bubagra ni netritwo o je tongnai rok, actually bubagra bungle twithemo hamya ya, himba bo chini Kanchanpur 60 o nainai khe chwng je leader by leader, MLA by EM, borok se phetlaimo bai khe ta on jora phung tongo, abo khe ba chwng public ba bre khe chwng kaham khe chwng maha subida pho maya. Mami khe jangni jangni khe wngo bai wngbai chwng betha khe chini khaphungo saye chwng tini o bo BJP o joining khe o, mami khe dirgo bosor chwng IPFT khe o, ang Tipra Motha block committee ni assistant information secretary ang bortomano pho tongo, abono yakarwi ang tini o BJP o joining khe phaio. Himba aini bo Chandipur VC ni bisingo aini para Khosirai para, Khosirai para. Boroni members akhe chini vice chairman VC ni borok joto pho tini ro ang bai pal khiye. Aini Tipra Motha ni prai 80% mane Tipra Motha khenai Chandipur ni joto no ang bai pal khiye phai paimi. Ye borok no khakchangma kok sao. Total msa family rok phai? Total tini o 149 family, 390 voters tini aini loge o tini joining khenai rok. Acha, nwng bai kwrwng tongnai rok pho de tong ta on jora o bwskango tre phetma rok? Kwbangma khe tongo, chini Jompui ni pho tongo, himba Kanchanchora ni tongo, Joymoni ni tongo, te kwbangma jaga ni kwbangma tongo, borok bwskango phainai, emne se bo mami khe banglai phaidai khe se bo Kanchanpur 60 constituency le bai thang thok khe nukye tongo, abo borok somoi no naisoi tong se, mami khe bo bwskang bo mas ni bisi no prai mane nini 70%, 80% rwi wng thanai Tipra Motha o hiya asa khe. Bo Gausoba khe ma Gausoba? Gausoba khe chini Chandipur ADC village, mane Chandipur VC, actually aini para khe Khosirai para.